Hello mayam, channel asibu nungsibiduna subscribe tawbiriba subscriber singbu ahanba maktada ikukno khurumjari ngasi amuk mayamgi damakta puduna laksari Chayol gi oiba Rashifal megi tang kun manga dagina megi tang kun 38 phawbagi 2025 ki Haptagi oiba Rashifal aduni ahanbagi Rashi asina mes Rashi Chayol asida dom nena taba haibadu phangani pukning wakhal maka lamgani senthok lambi phagani fajaba firol set chagani mi tinabada mai pakani anauba marumapang sing khangnagani amadi makhoidagi kanaba mating phangani phaugai sengai sondana awat apa leiroi isai nongai amadi harau kumhaida thawai yaugani mapalamda samnaba karbar mai pakani mathangi Rashi asina Brisha Rashi Chayol asi apokpa amadi apokpiga afaba mari lainagani imung manung shanti laigani isagi mingsat phangani yeknaba mamba matangni ahal laman sing tinabagi kanaba phangani isana tawriba lam aduda hena khumang chawsingani thabak tawbada isagi hai singbasu hengatkani nupi angang sing luna tawgani ithak thongba singna adombu hena nusibigani mina adombu hena pamnagani mathangi Rashi asina Mithun Rashi Chayol asi afaba marup mapang tinabagi mahaina yaifa tharom kaya paikhatpa ngamgani anauba yung kai shaw haibasu lei lau singu tawba singshu kanagani mawong taba punsi marel amada leiba ngamgani isagi service da promotion phangu haibasu lei yumda afaba nungaigi thauram pangthokani loinana Chayol sidagi anauba amadi ahenba karbar tawbada kanagani mathangi Rashi asina Karkat Rashi Chayol asi adom isagi honabagi makha pona hingba Chayol ama haibasu oigadori hena honaragana hena phangba matangni adubu isagi bodi loksing amadi thauna lijen phudokpa ngamgani isin inaw singa afaba mari leinagani isagi shakti hengatkani mina adombu hena masak khangbigani yeknaba maru lukani luhong kaihong haiba Phal sulai chaba thakpada ihauda haugani mathangi Rashi asina Sing Rashi Chayol asi adom chawkhatpagi lambida hena chawsinba ngamgani sana lupa amadi mani mukta phango haiba matang matam oi miya marak tinbada kuchu kumen hena thokpa matangni competition gi thabakta mai pakani asumba afaba wakhal khanbiyu isada dharma laigani hena thajaningai oiba miyoi thengnagani wathok lanthok kaya su loisinba ngangani haksang nungaigani thabakta hai singani mathangi Rashi asina Kaina Rashi Chayol asi adom punsigi nungaiba kaya phangu haiba matangni ana ayek kaya leiroi isana chaningba ahaw athum kaya saba phangani aningba apamba kaya su thungani anauba amadi fajaba firol set chagani punsigi nungaiba manglan kaya mangani yeknaba mangak hagatpa ngamloi nungaiba yumbal punsi ama phangani awang bathaki mahai tamba yagani amadi isagi sinfam hena wangkhatkani mathangi Rashi asina Tula Rashi Chayol asi adom punsigi mahaw makhal suna thengnagani leita laira singna mateng pangani hana leiramba wathok lanthok kaya su Chayol sidaya sinaba ama puraklagani tauge khanba thabak sing mai pakna pangthokpa ngamgani angam athau singna chanbigani nupa nupi ani motinagani nungaiba yumbal punsigi mahaw ama phangba ngamlagani isagi senthok lambi sumarang kaina pi mathangi Rashi asina Brishak Rashi Chayol asidi karbar tawba singi Chayol ni isagi tawriba karbar da sendong hena phangba ngamgani mahiroi sing masagi mahida pukning changna honagani isagi thak hena wangkhatkani phamthon kaw haiba lei senthok lambi maikai phangna pi isagi hona jamalga isagi laibaka susanagani imung manung bab tanaduna amaga nusi sanana leminaba phangani mathangi Rashi asina Danu Rashi Chayol asi yumbalaba nupa nupi ani sangna sel tanminagani isana tawriba karbada hena sendong phangba ngamgani sel thungi awaba leiroi tumba chaba nungaigani isage aningba kaya thungba ngamgani wakhal monda nungaigani lam tu koiningba phawgani
ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯄꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯀꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯠꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯃꯣꯠ ꯏꯆꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯜ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯏꯒꯅꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯋꯥꯠꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯗꯕꯤꯌꯨ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯆꯌꯣꯜꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯍꯥꯃꯨ ꯍꯥꯃꯨ ꯑꯣꯏ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛ ꯌꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯤꯒ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯟ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯠꯄ punsigi manglan mangbiyu lau singu amadi farm tawbasingsu kanagani tawbatabu honabadi lepiganu sel thum marang kaigani nungaiba wakhal khangani adubu mahiroisingi oinadi chayol sikaya pangdi mahida sarak sahing naiba khara thengnagadawri nungsi nungolgi lambisu khara haisingna chappiyu channel asibu subscribe tawbiramba amadi video asibu share tawbiramba kaubiganu